Oi! Let's go! Ou, se você ficou aí até o final, vou ensinar você a falar o quê? Mute. Speechless. I don't speak. Today I'm not speaking much. Today I'm not speaking much. Sou pessoa que não fala. Sou, você viu a ação minha? Mute. I'm mute. He's mute. She's mute. Ok? Speechless. Speechless. Ok? Speechless. Do you know somebody that is speechless? Você conhece alguém que é mudo? Speechless. Vira a face. É o que Jesus fala. Virar a face. Silencia. Silencia. Palavra do dia hoje. Silent. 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 Ok? Mute. Mute. Speechless. Listen. Listen more. Listen more. Listen. The birds, listen. Okay? Nice. Mute. Speechless. Okay? I don't speak. He doesn't speak. Okay? Sound. No.